Shofe. Oui. Haraka kamwe ngiye kuzana ndindaho gato. Ni unisaidie basi usikawe. Unaona mama shekala tunasipashe mchelewesho. Ibi bintu sinzi ivyo arivyo kabisa. Shofe je nahora ndagufata nk'umusirimu none wapi? Mama, mbona unatia dodora mingi na wewe tuko munani? Una gisisikie sinaza piki. Nta soni urazi ngira banuka bafisi umwanda ntazi yuva. Aba izi mpunzi zimuhumura. Wewe urafitina. Ariko bigenda gute ngumwemerere kuza muri taxi yawe? Ni yeye vile unakuwa na kama tunajipeme tu ndo unajije watu hivi. Mtu mwenye hauyo unamujije tu una asijua iko wana kabila yako c'est pas bien. Hindukira ndari. Ngiye muri concert. Urumva? Naguze itiki zimvye kugira ngo ushobore kwicara imbere. Uranyumva neza? Sinshobora gushikayo nuka. Urazi ngene babano. Niki gisakoshi cyawo umenga kirimwe amase. Kicishe mwidirisha bana tugende. Jesse shaka. Bana mama misezi mwacha alishalipa franga zake kisha ni mwache jua nini? Merci beaucoup kwa mwandinze. Unapendeza. Mimi nakwambia stage unaiwasha moto. Wewe muri wa mbasiste wo muri ya group girigire concert Hinge ni yewe. Mama, haiko tena wa buchafu nilikuwa nasema aseme ni wa buchafu banagia tuleta buchafu mu region. Madame niko wavuze. Urumva nyene ni hahandi umuntu nyene ariko umbabarire no kujewe ndabakunda ndabafana ntushobora kwibaza umuziki wanyu uraturyohera tukibagira nibibazo biri ngaha mu Kandi madame ntugire ikibazo sibyo twebwe abanyamuziki ntabwo tugira inzika ntabwo tugira umutima mubi kuko umuziki wacu tuzi ko wambuka imipaka nta muntu ushobora gufunga umuziki wacu kuko urambuka ukarenga imbibi ukagera mu mahanga ntugire ikibazo rwose nawe akandi gafise nta kibazo Shofe